Cas wb txoj kev hlub es niam zoo nkaus li niam nkauj hnub thiab txiv nraug hli, es txhiaj niaj puag xyoo es wb mam li rov qab los sib ntsib thiab sib cuag. Txawm lub sij hawm luv luv rau wb los sib ntsib, los koj yeej yog tus number ib nyob rau hauv kuv nruab siab mus tag ib sim neej es tsis ploj. Kuv me txiv nraug hli, koj nco qab ntsoov tias txawm lub sij hawm yuav dhia mus ceev npaum li cas, puas tsawg txhiab xyoo, los kuv tseem yog koj tus me niam nkauj hnub, es kuv tseem yuav hlub koj, thiab koj yeej yog tus zoo tshaj plaws ntawm kuv nawb mog.